Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman penikmat video unik channel? Jumpa lagi dengan Aye Bang Jali, dan di samping Aye ada Pok Salme. Sekarang kita mau disemprot disinfektan nih. Tapi sebelumnya kita kenalan dulu nih sama alat-alat yang bakal kita gunain. Jadi sebenarnya di sini ada 4 alat penyemprot disinfektan, tapi di sini Aye akan disemprot pakai satu alat aja. Ya ngapain disemprot banyak-banyak? Ya emangnya Aye belum mandi. Jadi kan yang disinfektan bukan karena Aye belum mandi, tapi buat cegah diri aja biar kagak kena virus. Nah sebelumnya kita kenalan dulu nih. Nanti yang bakal nyemprot Aye namanya Abang Rino. Check this out. Terus, aman, aman. Oke, gitu lah. Hours later. Bang, gimana ntar ondel-ondelnya virusnya kena kagak nih? Habis disemprot? Virusnya? Ah. Insya Allah bakal hilang semua. Iya. Di Jakarta juga insya Allah virusnya bakal hilang juga semua. Iya, amin. Mantap. Terima kasih Bang, dadah. Dadah. Iya. Assalamualaikum. Salam.